Esta es la razón por la que debes prestar atención cuando escuches estos sonidos extraños. Si por la noche siempre escuchas el sonido de una canica cayendo, no te asustes. Es el moho dañando los materiales de la construcción. Si mientras haces las tareas de la casa escuchas que una puerta de madera cruje, en realidad es el sonido de la madera expandiéndose y contrayéndose. Si escuchas un silbido constante, debes tener mucho cuidado. Puede que una serpiente haya entrado en tu casa. Sal del lugar de inmediato y llama a emergencias. Si siempre escuchas un sonido como de bolsas de plástico rozando, puede que haya ratones buscando comida. Pon arroz, azúcar, detergente y aceite de sésamo en un plato, y desaparecerán muy pronto. Si escuchas un sonido como uñas raspando la madera, es muy probable que las termitas estén haciendo un nido. Contacta de inmediato a una empresa de control de plagas. Si escuchas un sonido constante de gotas de agua, puede haber una fuga oculta en tu casa. Revísala cuanto antes para evitar daños mayores.